Idol Dennis, go ahead. Sa bali man nga drug suspect iti natili babayan ti search warrant operation ay patong party PDEA ken ti PNP iti barangay Baksil South iti syudad iti Lawaga. Nabigbig dato ni pakatan iti search warrant nga ni Esmond Cabarobias sa Parado alias Nikki nga agtuon 37 nga sa wangking ginteng iti nakamat nga barangay. Ti search warrant ket in Parokat manipod ti RTC Branch 11 iti Lawag City para iti pakusigumat iti may pagurot nga droga iti liwat at nga search operation iti pagtengan ti naganan may isang caliber 38 revolver nga awanan iti serial number nga daan iti bala ken dumapay nga ammunition iti caliber 5.56 iti naalaken ko na Idol Bernard agraman pa iti may isang open transparent plastic sachet nga naglaon ti isang pulo nga paket iti may pagorop nga Cebu. Ito iti nakamat nga pagtingan. Karaman pa'y iti sa pulo ket may isang heat shield transparent sachet nga naglaon iti may pagorop nga Cebu ken duwa pa nga anti heat shield transparent plastic sachet Idol Bernard. Nakadoon. Ito ket umabot ti 14.5 grams iti naalaking kuana nga daan ti market value nga 98,600 pesos only Idol Bernard. Apo. Dito tayo iti pakabuklan iti naalakin ni alias Nikki kay karaman pa iti paltog ken iti ammunition. Kaputo na ito naipilaan iti reklamo iti panaglarsing iti 10591 ken ti Dangerous Drugs Act of 2002 Idol Bernard kontra kini alias Nikki manipod ti barangay 56 Baksil South iti Syudad Tilawaga. Idol Dennis Alipio, Tatak RMN.